Durante el tip de hoy, quiero que marques un puntito en algún lado. Si tenés porotos, pueden ser porotos, pero hoy día es raro encontrarlos. Entonces, con cualquier cosa, con una virome, marca Vic en un papel, podés anotar o contar con los dedos las veces que seas tocado en algo de lo que voy a decir. En realidad, lo primero que se va a decir, no lo digo yo, lo dice nada menos que Carlitos Gardel. Volvió una noche, no la esperaba. Había en su rostro tanta ansiedad que tuve pena de recordarle su felonía y su crueldad. Me dijo humilde, si me perdonas, el tiempo viejo otra vez vendrá, la primavera de nuestras vidas, verás que todo nos sonreirá. Mentira, mentira, yo quise decirle, las horas que pasan ya no vuelven más. Y así mi cariño al tuyo enlazado es solo un fantasma del viejo pasado que ya no se puede resucitar. Callé mi amargura y tuve piedad. Sus ojos azules muy grandes se abrieron, mi pena inaudita pronto comprendieron y con una mueca de mujer vencida me dijo, es la vida, y no la vi más. Volvió esa noche, nunca la olvido, con la mirada triste y sin luz, y tuve miedo de aquel espectro que fue locura en mi juventud. Se fue en silencio, sin un reproche. Busqué un espejo y me quise mirar. Había en mi frente tantos inviernos que también ella tuvo piedad. Mentira, mentira, yo quise decirle. Las horas que pasan ya no vuelven más. Y así mi cariño al tuyo enlazado es solo un fantasma del viejo pasado que ya no se puede resucitar. Callé mi amargura y tuve piedad. Sus ojos azules muy grandes se abrieron. Mi pena inaudita pronto comprendieron. Y con una mueca de mujer vencida me dijo, es la vida, y no la vi más. Alfredo Lepera, Carlos Gardel. Oh, Malaya. Es lo que decía una misionera del siglo XIX que fue a China, una misionera norteamericana que fue a China. Ella decía, a veces cuando uno está leyendo la palabra de Dios, la Biblia, es como que sale una trompada y te pega. O sea, las palabras que nos tocan, ¿no? Porque en la palabra hay un poder muy grande que nosotros solemos subestimar. Como dice en Proverbios 18:21, la lengua tiene poder para dar vida y para quitarla. Los que no paran de hablar sufren las consecuencias. Esta es la versión, la traducción latinoamericana. Y te digo, en este jueguito que te propuse de marcar cuántos puntos te tocaba, probablemente a mí me dolió más que nada este que dice los que no paran de hablar. Siguiendo una vieja profecía de mi madre que decía, vos sí que no te podés quedar callado, ¿eh? Y efectivamente, a veces uno es víctima no de las palabras en sí, sino del hecho de no poder quedar callado, no tener control, ser verborrágico, que es como ser hemorrágico, pero en vez de sangre, de palabra, de verba. Y hay algo acá en este texto que es el resumen de lo que quería plantear esta mañana, ¿no? Aún con el jueguito, que nosotros, aún en nuestra expresión con gestos, que está muy bien ahí en el texto, ¿no? De Carlitos Gardel y Lepera, los ojos azules muy abiertos. Eso solo ya te pinta un cuadro que si yo fuera pintor me gustaría pintar, ¿no? Así que nuestros gestos aún, bajo la presencia de Dios donde está toda nuestra vida, pueden ayudar a los demás a tener una vida mejor, una vida más digna, una vida reconstruida, una vida superior, o podemos matar a alguien, lo podemos hundir en la desesperación con nuestra palabra y con nuestros gestos. Y el mensaje es obvio, ¿no?
Aprovechemos a hacer un toque verbal a las personas que nos rodean, que necesitan quizá un mensajito de WhatsApp, nada más. Mirá lo que te digo.